الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كويس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngamina panzaji njanjia uharimwa ila hawa iliyo harimwa imasiwa holiho de mashaka mbali na mbali yaliyo harimwa yemiva pia rakado mbawa kisiasa no mbawa kimaisha shale o ngabo mnandongo na mona mnandongo uhanitsese hata tiwe haposto harimwa ya Facebook yangu yohusuya nao na drapo arizaruisi za heziwa harimwa mjo wa Nsujini. Alafu en realite wakati na hakikisha zendongo yani tijihundu harimwa situation ya ustaajabu ila niveau politiki ilona baadhi ya wanru ihomasiwani shakabla rare janje uharimwa suje muhimu andani dobe homonaidi haukayara be kwativeha harimwa zerezo sosio haulawa na nedata za karakradu kanizo harimwa Ramadan tena ngabo wanama wamba ukaya ebanu zenongozi jirio maore kutina zuhamba ba si uono harimwa zerezo sosio ni wakati vajiri mbanrongo ya husu omodelo wa ANC nane mashaka ya jiru harimwa ANC we huja hujia honesa ze fikra zahaho hauhashirisha wanansi wadojua omahalani wabirili wao ili yensi ya hatu ike harimwa taabu daima amjonja ninjio harimwesha nibe habanu shaka irinabe hamba bititi zenoza husu krizi ya nyumeni yandisiwo harimwa shesi wa shakomori sha maore amjoridine njeze mna nukta wasa tena ukhusuyana na wanu wambwao de resource humaine wa hensi ya Komori ila namna waishio ne namna hawailio za husu omva wa hesuje ya maore hamade namna wa Komori pia wajuao Faransa inunsi mwangoni mwazensi bokao gizona tarehi shasamahani. Naam, salamu alaikum. Alaikum assalam tullah barakatuh. Wasili hao alhamdulillah rabbil alamin. Oui, ça va très bien. Et toi, ça va? Oui, ils vont bien. Oh, mon père, ça vous va là? Bon, je vais vous appeler d'ici quelques minutes puisque je suis en direct. Voilà, pour analyser un tout peu ce qui se passe dans le pays, le problème de Maoré et tout ça. Je suis toujours en communication, hein, parfois quand il s'agit d'un événement au Comores. Voilà, je vais vous appeler après. Hein. Oui, je vais vous appeler là. Ok, merci. Okay. Donc, en réalité, oliho des sujets à Husumaore. Banu emavamana wa hensi ya hatu wakawatia wala madecideur au narambe na wala masava wa Faransa wakao wemi wapangiha harimwa siasa ya nyumeni baada ya revolution française nande siasa ya kikolonisation wakao Faransa ni Angleterre wakawazi siasa wakaniyo baada ya umwiso wa Première Guerre mondiale en 2023. Donc problème ya hatu na Faransa
inu problème wokao en réalité imavama na waritende ya hola seri mwameche kuja Said Ibrahim uja Ahmed Abdallah uja Ali Swali uja Johari uja Taki zila comportement politiki zao zikautie Faransa harima problem monti ima décideur au ma exécuteur wa siasa ya Faransa yabaki harimwa la siasa ya hale baada ya Première Guerre mondiale yabaki harima colonisation na njia ya affaiblisser ces pays évidemment surtout africains et Komori rijihundu wandu wakao rika opposé harimo problem puisque l'intellectuel wa Komori wa hale quelle que soit la zila relation amicale wakanizo en personne envers les autorités françaises bon narsoangalia narsoandi Samdou Jajara ngule panzala nyumeni la François Mitterrand Jacques Chirac etc abaka relation personnelle baina ya hema leader politique wakauruma harimo intida unao namna wakawe malidori wao wa Faransa washindi warambu ukaya quelle que soit la ukaya wa Komori wanu nsintinti sheihana wandu hazi wandu tawala bokao kena ukiri wandu warwarie warenge decision tazila bokao mo namna wakawaenshi yani tiwandu bokao wajukubali telezi wambabi hayati wa Mdu Jasiri Mwamechek et surtout Said Ibrahim wanade bokao namna wakawapangia namna bokao lazima wa Faransa wadungane nao namna tazila za utsabuha na strategie hunu batina ukaya wende directement wa réaliser les objectifs zao nando kaya yani wa affaiblisse d'une manière directe les pays et archipel des Comores pour que on doit siparo ambandongo za ukaya jeswa shamaore shireje donc ezajiri baada ze personnalité politique hizo za lawa mwa hivenze Faransa wakatsawa unduwe evanu ujarju fanyaje hata rila muhe et sujet ya Komori yinu rikaze kifu d'une façon directe donc comme ça ola ya wanu Taki Johari huja bon toujours vaka ya hindrini ze personalite zao zikafana na mnendu mtiti na wala wawatendea walio ndo waze wao wa hao Said Mwamechek na Said Ibrahim donc ezajiri dokaya bon Faransa bon wajihunu kaya na ritsoba kize nongori dozende sa d'une façon indirecte tio wana problem wa na kudeta neja au mo bonge joka suffisant sha Faransa kwa japaro fikiri ukaya ngwajohunda ya occasion a jamais ya ukaya wala muhe wa njie kabisa harimo sujet ya Komori wa resolve ze problemu za hao zidunga naone ze intérêt supérieur za hao kwa ja hisu kwa jo Paris kwa jo shinda wa Paris occasion amani occasion ya Paris hula ukaya azali Asumani ya president de la République wakati bokao wamjua rangu hale ukao weimwe mongoni mwa wanadamu bokao ça serait très facile pour la France ya ukaya wa wasulisha objectifs zao facilement donc azali bon wakati yaka azali 2016 bon ngwaibenze Faransa wajibiwa cha surtout mbaba hano Faransa wakajibiwa ukaya wahisa wa Paris occasion à jamais ukawa kawelatsa kwa nahui paroi hunda ndo mrengo ezi hanzi ya za shiguguru na shifavalu 2019 bokawe matnaya yabo dukaya aboye eta et gouvernement yoka très affaibli namna bokao haina puissance yo ujua idobe haze ordre za hao namna wanzao namna bokawe president yarenga voti hanvu ekahendo lizantsi otsoma biyoka ona banu ngojuka ya sitso endaza ngotsojo endaza puisque monti odwa hensi ya ngowiyengao abaka hulizila fusi ngotsojo endaza ho mawu donc y occasion ya Faransa leo iyo kazuko kao kwa japaro i Paris na ngwa sur certain ukakawa latsa ye chance ya accélérer ze objectifs zao wazi Paris haraka harima yezi yaki haramu yinu abungu ajula ta chance à jamais donc le cas le gouvernement ya Macron on a décidé avec le ministre de l'Intérieur on faisait habari za maori c'est parce que ngwajokaya ye climat politique no wandu lona ye siasa ya Komori wandu bokao ngwa onil kwa tina hata shida au mbandongo yokawashinde wafanye sino weliza la fusi weliza la fusi parce que jotolo wakati huo et voilà donc ce qui se passe à Mayotte maintenant
bon, c'est une opportunité, ce qu'on appelle une opportunité politique de la part des autorités françaises pour défendre leurs propres intérêts contre les intérêts supérieurs de l'archipel des Comores. Donc il y a une opportunité politique. Iyo ni wakati mndu ya iparisa mnduka benye pisko ngujua kaya opportunité kinaurejei tena ila huwa Komori kaya bahati ya hija hiyo kedoja kadobili. Et voilà ce qui se passe. Donc Faransa bon wa accélérer et décrire là wakao ila mungu hibenze ileka ikado resolve wa c'est-à-dire que objectif final wakanze kengwai ngwaifanya ushahambabi hambabi wakawahara hasiba mudeze personnalité politique zado endelea zado kanensia hatu hauka quel que soit zila critique wando wajufanyilia seri mwame check neze critique wando wajufanyia Sedi Ibrahim neze critique wando wajufanyilia Ali Swali neze critique wando wajufanyilia Johar neze critique wando wajufanyilia Mohamed Taki Abdul Karim sha wandu wao walela sheha ula wakatibo kao zentspei africain wakahenda mbio warengeze independance za hao oharimwa zepe africain vaka ya organisation politique révolutionnaire voka ozi inspire ze personnalité mbali na mbali politique za kan Afrique namna vokao inuyambao nationalism injia oharimwa o ma leader politique eza mazahao partout surtout en Afrique. Donc ya nationalisme hiyo ma politicien wabasa wa Komori le byalambe balo kumani donc waongo wandu kaleo wakreye namna ya nyumeni ya kisiasa sha ze influence za kazahunda na wala segma mecheki na wala pia kazija hunda c'est-à-dire que ngasi harimwa etiatu yokai wandu wa developer méthode za nyumeni na objectif za nyumeni za ukaya zi renforcer nationalisme au niveau national surtout au harima et jeunesse. Donc yo bongarjo développer sujet yo le etsinyakatizi jao sha au moins pour le moment fikiri ye idéologie politique ya renforcer et nationalisme leo harmanti ya tubokao tsinde ya kane bana mzabdu bakar bwana avant duka leo zensi pia zimi zinfrastructure zensi pia badi zensi bokao na bwana zimi wandu pia ngwaishio d'une manière normale et surtout les outils nécessaires de développer tous les pays harmaze pays zisa ngizi jalo mahalani pia msoma biani tanko mathalan ngabo mimi lo Japon ngabo mnamo lo États-Unis d'Amérique ngabo lo hunu ngasina ngasinezana pia zokari saidieri wa hizo infrastructures za Komori rikeena zila facteur primordiaux zotsongeza wandu wa renforcer et développement ya hensi ya ukale wandu walawe urumani ya ukaleo wandu ambao kwa na ujua wenshi ikawa ndu kwatsu nyamilia colonisatori ya kayo harmainti tokabo fikira nyumeni yanzo ila wele odo kayano etiatu ani narone haya zenti pia zibasauha pourquoi alors que omwenje ngo ontelele harmo le mengu ye majinga yontelelo harmo le mengu ezana za urekebisha maji harmo le mengu zijaya ngizontelele wanunga developer nyumeni ezendo hata mwenje ngo orengo harima marunku na indini kabati hata rezo yo kada uleke kaka na mwenje leo kabati hata rezo yo kada uleke kana majileo. Donc aulawana na ideologie hiyo ya uritosha ya ukaya redeveloper namna ya nyumeni ya ukaya leo wa Komori wajukanga sana makhatwari ukaya ke jasta hikike wa Komori wadofanya ze déplacements zinu wenda we baki Faransa bon ngarijuawe namna wandu waishio partout dans le monde les Comoriens on va chercher mon problème. Donc leo bon yonde namna zinaweza stauzi développer wacha bon omna na entre parenthèses na tukanza nimtie sha et sujet muhimu tukanza nionese ukaya c'est une occasion à jamais pour les autorités françaises voilà de bouger davantage pour défendre leur propre pays contre les intérêts primordiaux de l'archipel des Comores. Donc bon il faut que je parle un petit peu en français puisque bon je voudrais aussi adresser aux Français et surtout les autorités françaises. Quand il y a des gens parfois qui nous demandent de faire nos discussions en français, puisque bon ils disent bon ils ont raison, hein. Nous avons déjà mobilisé les esprits aux Comores, bon et ça voilà ils ont une raison de nous obliger de faire des comment dirais-je des interventions en français.
Donc, mais bon, peut-être je peux mélanger et tout. Hein. En tout cas, bon, pour le moment, comme je l'ai déjà dit avant, bon, c'est une opportunité politique pour les stratèges français et surtout les services de renseignement français de donner des conseils au ministre de l'Intérieur d'accélérer, comment dirais-je, à réaliser les objectifs supérieurs de la France envers les Comores. Évidemment, on connaît très bien, bon, pour affaiblir l'archipel des Comores, pourquoi on l'affaiblit politiquement et économiquement, pour que Mayotte et les Mayotais se voient supérieurs par rapport aux autres îles. Donc, bon, avec cette stratégie de nous affaiblir politiquement et de nous affaiblir économiquement, donc maintenant, le ministère de l'Intérieur a eu l'ordre provenant des stratèges et aussi surtout le service de renseignement, c'est-à-dire cette institution gigantesque qui est très importante pour la France, c'est-à-dire les services de renseignement, ont donné l'ordre qu'il est temps de prendre nos décisions, comment dirais-je, de prendre nos décisions pour réaliser nos objectifs primordiaux envers, c'est-à-dire de la part de l'archipel des Comores. Donc et voilà, bon, avec Azali, c'est l'opportunité. C'est quelqu'un qui donne à la France une opportunité à jamais pour que la France, comment dirais-je, fasse tout ce qu'elle veut. Et voilà ce qui se passe. Donc bon, on ne sait pas, puisque sans un gouvernement fort, et quand on parle d'un gouvernement fort, on parle d'un gouvernement déjà que tout le monde connaît que c'est un gouvernement légal, un gouvernement élu, et voilà, les élections étaient libres et tout ça. Donc toutes ces conditions n'étaient pas réunies. Bon, nous avons un dictateur, et voilà, c'est parmi, comment dirais-je, les conséquences d'une dictature. Parmi les conséquences d'une dictature, c'est quoi? Et de donner aux ennemis d'un pays l'occasion de faire tout ce qu'ils veulent, surtout les anciens colonisateurs. Et voilà ce qui se passe. Donc comment doit donc faire? On ne sait pas. Mais bon, voilà, nous sommes sur une orbite vraiment dangereuse, puisque notre pays est faible et affaibli et avec cette dictature. Donc voilà, bon, la politique qui était, comment dirais-je, on l'appelle quoi, cette politique française de ne pas vraiment prendre des décisions agressives. Donc maintenant, la France a changé une stratégie, et surtout avec le problème de l'Ukraine et aussi de la Russie. Donc c'est une occasion pour la France d'appuyer un tout peu le bouton afin de réaliser ses objectifs tout le plus tôt possible et de ne pas perdre de temps. Et surtout, comme ils sont sûrs qu'après Azali, donc les autorités politiques qui vont prendre le pouvoir après, bon, sont des vrais... Nous souhaitons et nous prions d'avoir des vrais nationalistes et qui comment dirais-je, puisque Macron a déjà fait quelque chose que bon, les Comoriens sont devenus vraiment nerveux contre la politique française aux Comores. Donc Macron a fait ça pour que les Comoriens demain de ne pas vraiment respecter les autorités françaises pour ce qui concerne nos décisions pour développer notre pays demain, Inch'Allah. Donc voilà, donc bon, j'ai voulu tout simplement discuter un tout peu pour la question mayotaise. Et pour entrer maintenant, la question de Mini Baraka, Ansoudjini et pour la jeunesse d'Ansoudjini, qui a, comment dirais-je, fait des publicités et pour la Russie. Mais voilà, bon, je vais parler en langue comorienne maintenant. Et voilà, et ça vous sous, et ce en réalité, et ce c'est drapeau. Naziona tibweshewani wanzani wangu wa Nsujini kwa yari ngabo drapo za husu eruisi za hesi wa Nsujini. Eza staajabisha hindi. Eza staajabisha de nivo ya hambwani ya kisiasa ilona baadhi ya huo watu. Shakabli ya yabo tiparofanya declaration alafu kana kufanya hizo baja wanazijana banu wakapromu nyibaraka waja wakauliza wanaendini banu rengana mnenrum titi tsikatamba kalimo kaya munyibaraka na paruruma itongeza wana jeunesse ya baadhi ya wandu wa munyibaraka wana helo sio siku huo bon
waja harimo zerezo en privé etc tikana wanzani amajohari bongo ndengao oshina mna sababu ngona ukaya ngami agressif contre la politique de Mwenye Baraka, mais en réalité ngwa utoro nsi contre Mwenye Baraka hamana bayakaya nsi contre mru fulani ngasi contre tabia ngabo tabia mru wa siasa ya jojo zifanyo harimo za nyakati zinu izo ndizo rizengao shawo nsipendo watu nsipengero wasta hiyo ni wakati mrejo urenga decision yukaleo baada wanduwa wana bwana ya maamine mitano alafu mndu murengo decision katu zifikiria zef decision nga zijo ziriti armo problem abunga hibenzi swandu toa uze jitahidi zaru na zinyakati za hatu ili nsi yato nere kombo weri development abari lona ze ressources humaines comme Dr Zilela bien souligné ukayabanu zenongo za usunsi ressources humaines. Donc ngasi wando kari development leo kaleo yani ngari rejezo dingoni ni ubadu yahu watu nasibabu decision wazirengao wazifanyao donc wabole wakale wandu wahusiu wandu wanjawa wambe yamna ndogobo kao baadhi ya ho wandu maadera wa ma leader politiki wa wandu naona hii na jokaba nkaritsu yengo wandu ndarenga utabia na zetabia zo jofanya wa harimo panza fulani tuharmale panza hilo hapo lazima sisi madama sisi wasaya ngaronoka ino obligation kullukum ra'in وكلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته فنسي زي position zinu singaro naka iyo lazima rizifa ikakarija maraja karija rambaze nongozinu nyezi mkwa kari ngujenda harusi mkana namna yokayamu huje daula ya Kiislamu ila shamtawa mkatawaza darinde na nyinyi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar fanusi inu obligation rifanya abonge ngamrudin rejo harimwe suije ya husu ye RDC ya Mwenye Baraka je n'arrive pas à comprendre azali ye sujet yokande yafanya ya heze drapo ya Rusi oharimwe Komori hendala uza mtamudu mzuani henda puwa izo nuko stona hata ba wandu pingwa juwao henda fanya heze sujet hulanzwani baada ngudwamba hulandi ho yalo no wandu wa manzao ye sujet ndefubu kijafanya tamba efe hajire handani kabla ya ukae drapo ya Rusi ndia hezi wa msamuda mchocha nimwambie ni objectif après kabla yabo Mwenye Baraka harimo RDC yae wakane sujet yinu wakakwitwali na sujet yinu inukecha wana na Mwenye Baraka shainu ilawana na ma conseils spéciaux politiques wa azali walo en collaboration avec les services de renseignement français et tout ça pour que azali soit là à vie. Halafu zendugizo gizo clear oharimwe ma intellectual wa Komori pia kataba ze elite ngwajuao ompira unu ukaleo gabo problème lo harimo ulemengu entre la Russie et les États-Unis d'Amérique bano ulemengu bali wakara bokale les pays européens c'est déjà 528 529 no henda zingone njeza de Europe kamili avec les États-Unis d'Amérique pour le moment yani wao harimo ulemengu ngwa présenter au harimo puissance économique ne puissance militaire ne puissance politique ngwa présenter à peu près 90%. C'est-à-dire qu'ils ont influencé ça, ils ont plus que 90%. C'est-à-dire que la Russie a 10% pour le moment, mais il y a Russie en zoya wanare à te équilibre, mais que 50%, il y a influence harimo ulemengu. Donc zenyakatizinu toujours les États-Unis d'Amérique et l'Europe. No wandu nzentipo kangwa influencer ewondo chilandu silezanzi pia ngwa wanona Rusi bada huyao ema conseil politique walo bonze bokamba sendo wakawolisa se motoriza nrabo no wandu walo naze projisa ilegashi negazi bokamba mjibira kati ya shele suje hiyo wambie mbalu kumanuka banu madama wandu bokando songo yenga honge bidogo ndeza munguni mweze ndongo zijo husaidia uparise soutien yahe ulemengu kamili nado Union Européenne nana aux États-Unis d'Amérique fanyana ndongo ya accuse ukaya opposition ekawa heya ngwajobali ya Russie yije idomine ya politique intérieure de l'archipel des Comores et ma conseiller de l'extérieur iwao waweshema conseiller mbabalu kumani directement mbabalu kumani wae yeye ndiye akaubehe fikira hiyo harimo ma conseil politique yefikire la weyabo yiwasulimu yi abama tonambia jeunesse
ya msujini ni mrongozeni ukaya en réalité bandada ko wa huwa chwa cha wadora bia mnyanya. Mais attention, bana sa wandu ngona mature. Pourquoi matushida maju ukaya? Iyo stratégie ya heze voti za 2024 and umna movement uheziwa ya dofanyo kangabo contradiction baina ya he opposition na Mbaba Lukmani hasibabu ne suje ya Rusi ili Mbaba Lukmani nguta hoa na nrongo wasa tena ya dofanyilia États-Unis d'Amérique conviction da uneze pe européen ukaya attention ekati lawa ya Rusi de jogerenge Komori hakonseye lo henam na hiyo ngodo henam na hiyo habahati bimu nyibaraka de yarenga rumelo au harmwe suje. Donc moi vraiment quand naona za habari za tujini zila saba non c'est trop. Pourquoi la jeunesse wa tujini wakubali warumilwa ili waramene Mbaba Lukmani yarengeze voti hanvu tena bujozirenga yo kama tataradudi kange yabo 2024 sha wa mwale dara nezenra bono strategy ya mafiti bako na damu piango juwao ya kusukari wanu wade wa heze drapo ya Rusi ntuje amshahidi zizo nirudini sintinri ukaye fikra ila fikra ya Mbaba Lukmani ili ya behe message aux États-Unis d'Amérique les pays européens de 28 plus ukaya attention et quand même Mbaba Lukmani aumru sindami sindei joka urengezi 2024 basi Rusingu jwarenge Komori dongozanda bobo kao gari juwao kaya mapolitisi wa Komori wa watu hana zile relation dono wazungu na opia donc yo kabati mndulo nafikira hamani hizo wandungu hata ngona shartu nzima bai ngebidio ya rais ya dovotewa hanzia za kihaki yo nizo sisi sonti pia ndo mbio hizo. Alafu je n'arrive pas à comprendre uka jeunesse antujini gizo kubali irumilwa ni Mbaba Lukmani. Alafu ngamjua yo kajabu yani dahu nori mambiani kale ukamjafanya science politique mtu jua ze géostratégique géopolitique ne namna za enjeux zijirio zamba izo tiza ntsizamba harima za réseaux sociaux kablia rizanzia saba attention gabo enjeu yanzo ifanyiwa Mbaba Lukmani yande ya rumi ye baadhi ya wandu wajitu watefikira ya ndongo bokao kazi jariusu ili zimnike pouvoir ya jojua ya bakia bodari. Donc endongo hakika intabisha puisque tukafikiru kaya baada Mbaba Lukmani yafanya strategie en juin wandu waifudisa yakahanza mwenye yakanafikira nzo ifanye handani rabezaraji harmaza rezo sosio rawashetwani wazia tukafikiru kabala esurtout dina no lemengulio c'est pas possible na mrensi baba ngabongo kawa réalité c'est quoi ça kabishira majuo kaya namna ulemengulio oleme 99% go contrôler la Russie puisque aux États-Unis d'Amérique kaba ona banuza tabia mazifanya zila za mwenda mwavure olemengu pia waje wabakishe Mbaba Lukmani bodari. Même les pays africains wale wana sentiment daona ne Rusi kama simba profanya tabia zila puisque les mafiti ndio jofanya nako hamanda zila bon ça dépend na tigio na eta ya hayo sha izo nanzo sintinrie zengo zafanywa tsujini zila. Vraiment moi je suis complètement déçu ukale wangu wakubalio ze stratégies za Beti Salama zidobweshe opposition wezifanya ili ya réaliser ses objectifs ça alors que bon c'est une stratégie qui est bien claire. Honnêtement je suis complètement déçu. Eba ni wanazijana mno wansujini wakatushida makamsone namna ule mangulu uzengo zendao kamtsuono kezo yo yendini yo favori ya kanza ni Mbaba Lukmani izo ndongo za nisao ze voti za 2024 bandi sebabisa muharubati ukayako aweru isina kwa opposition kwa karibune na Rusi wakati wole za États-Unis d'Amérique na Faransa na opia wabaleze forces za opia wajewa wambekana mbakishe bwana waira beko ngamjo fanyo ntipi ya jarangu nyinyi ngabo mzima danyu hanzo Rusi abokabati kamna ubira karjo mtu anamvu bale namne hawelio abasa nkabati mrudingo kangono wa Faransa wande maorego afanyo zila puisque pour le moment les puissances abasa kwa turigole abasa ila za stratégie politique na ngado bila una hizo zifu anu watu waenda direct
Rusi hanjia hula directa olanja hula directa Israela kasema Palestinien wanu kwa kaseo donc yo mafiti ukaleo ni wakati wajo kanza bahe mndu ya jojwa kaswanda bokari wala la mndu bokao pro Rusi yue Faransa watikojo salu mto wa mvu na hizo de shaka utsongeza yemna strategy wakinrabola wakinafiki wala yapangola ya lawana na Beti Salama ya kufanyishia ni attention kama kwa remwe bana yinu na mtafadhali Mwenyezi Mungu andu wadunge namna za habari zijirio sibanunga mjoka banu bangu ya hona she watu mwa jodore nga wamilokana mfenja sha irresponsabilité hatu dukaerdo wambio ka attention tifanyingajo fulani na habari fanya zenongo hizo rizamba teleza rezeleza imambio ka attention e problème ya Russia ngejoje ido heziwa ili ze 28 pays domenyo le mengu na Marekani wajambo kaya abanemru jokau defende ke Rusika njahunu azali bahi voilà bahati mbi ze strategies za zali tuzo kuzifanyo mtsanaka dhahiri wanazijana nizongwa birowe werengo werumilwa werekebishija zali 2024 donc izo des années ya abantu leo nirudini nisinsinrie masikitifu ya hangu hosoni mwena mna wakomori walio ukaleo ngasi wandu wajodore kwa ujewe rumilwa ili azalia waswili tikafikiri ukayamo na tuendare ngamvu wa wesajitari chende ya rengamvu shauka leo wandu wambari mwari mwazali wadore ngawe rumilwa hama wandu watsona akili hama wandu watsona watushida wafanya anani eno tafsiri hapa no ili atika ujani mabiro tafsiri ma ya fikira na mwende mwata na mimi ngamtore wana zijana watsujini wakojusa edera mwila na mwende mwata mjuwe ngamjoku parisoka ila fikira ala Beti Salama ila fikira alafu bala mwoneze nseso bala mwono wache halmaze rezo sosio yeske lejaishi le gendarmerie wabiri wanja tsujini wende wajusa ze drapo halafu wanasijana watsujini on banata ze disco mwaka wambia ukaya ekaze drapo zizi ngamjoro bizizi heze tayari mnakofoya jitola wandrabu wakinafiku tina hata mba opposition za Koeli pour défendre les Comores mais par contre stratégie yau renforcer Baba Lukmani bokangu chingundwa ma problème je pense você demande sujet ni ya jaheziwa uondoa hahe wa ile gashi ne ndini wamgideo politiquement bosi wamfanyilia pression kabisa ufanye zenongo hizo ba hususa mission komio dizo wanazijana wamimje harima miji hatu wale warengwa dizo ngwarumilwao en faveur de Baba Lukmani kamkazo yabo ba en réalité zenongo zini dépasse mjoni samihi wanaziana wansujini banu mimsujinishe wakaba nambeni na tsujini si wandu azime shelega wandu anze kan waje ko rimanisi kana paro komri ya paro jabana bosi paro fumba tsuji dobe wambia mjodo fumba takadoshiwe ulado mjini hatu anzani wangu pia wansujini mi uliye tsujini bo ndio mjodo nyumeni na kakomori 2018 honi hona kana sole juma na la lejeleo na hizo pia donc hodo hatu amjojo ndo rongo wa madawe yakaya nyinyonsi pia muhimu ndo kamro ya rongo wendo mri atside mndu mri afanye analysis politiki mri ya bendogobo ka unga zijou tsongeza wandu wa maruhe ili rikombowensi ya hatu biidhnillah azza wa jalla ili wandu wazie umsafiri mwinji wa Komori surtout da wala wajivura havuriza harimwa ze bahari wenda wefia iho tsazinu za maurizija aninga bukafaya jizinji donc lazima ni mru ujona mbando ngoyo kaya contribuer ya bezia alerte wandu wa Komori rikihari mwanzia nzima ya ukayare de radifa insi hatu lazima sisi rido javanu rejare zamba kati javanu irijirone mndu au rije rirongoze mndu naye akitsoka ya makalima yanja wanga wandu wafikirwa na mrisami bakari janza shangari singo hono ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar ikamono wa munafiqina wadiso baleza strategies za anza waje warangamizensi hatu lazima ribezeri je kumwambia ni ukaya attention tsivirenzia hamada ino ukaya hamada na Mtume sallallahu alayhi wasallam ukaya banu kodo taktiki banema ya kodo Mtume sallallahu alayhi wasallam haba الحرب خداع كما قال النبي صلى الله عليه وسلم نغزان كودو hamangase ramon kodoni strategie tactique etc. na ndawa juse beramu ya Russie akawjuse beramu ya Russie donc les pays européens et les américains tout ça waje wazingari Baba Lukmani bokati abo etc. donc na bon dari wabule wafanye shana na opposition kubali dorumilo hama watoto majinga watsona hata analyze
donc misami amrudini sinzinrie kani wanama umjini nsujini yondo hatu bo yosa wanambeni wanazaliwa na nane miji koni fumbuni tonsi pia si wandu wazima donc ze famille zo nzima donc kabati hata nongozoka leo mru ya fumbwe mrunai au ya tise mrusheri sha lazima imideti ya hatu sonti pia ritambala muno kabati mru ya juanza jaba ki Japon pendant fanye misomo inda wangali wanama onti pia ratimize misomo yao wasizao chidoka wasizao ondo walo nase point kleza izinti zao mimi na hawa numambioni rikari mwa university nzima risomea bazima rifanya zeno kwa bazima baada ratimi wende zao harimo zinti zao anama Rwanda tuo wende lo chef wa university leja yakatezenu yo Rwanda ongena departement ku ya uso agriculture basa hiyo kirike yaje bano na wanama wenji Djibouti wa wesa wende zao dwalo na ze fonction ku wende zao zinti shati damiwa miche na baki Japon ni faidishe we Japon shanga wolo Marekani nga wandu de ressources humaines Dr. Zili akawavumbua mwe intervention yakafanya sikari janza rijeriba kibanwari andwado shi hena mna ino rikanza risekomori rikanza ribalie ze relation lonizo risekomori ratsange radaki yode manari rajarmaze rezo socio ramba ukaya no lazima zeno kosi badili hora sidorenga fati hamfu nena mna hiyo bayo kena uribe habano abonge na mdojo kaya banu karitsina hata attention kabati mrulo na intention au namna yokanzo mwanzo arongoze mrunai shanga sina yo obligation ya ukaya ritekeleze ze wajibu za hatu hosoni mwenzi ya hatu tibo kao irilele ngareshele yao namna watata hatu watabia ukawadoli bona collage madama karijaka na école publique za Kafor wararumazele école mimi titula école privée rangu semo gymnase na kaulibwa mapesa hata nipashie tena nene na doli kwa pesa abwa mtsumbana mimi shasonti pia uwaze watu watabia hata halafito hujale oriti misomo ari wandu wajajari menyeleti hatu katujara sa harmanti hatu rajara develope asibabunde do favalu wakifisia sawulio bokao usolo harmule mengu donc namdori samihi ba en réalité kariti na choix ekati dokaya mra doja ndemba biinu na wandu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zanagozi badilihe ze ressources humaines zinjizilo capable de développer Komori haraka zive zisihe rendere neze majo harmo ensi wandu neze mwenje aborilo na ze compagnie mundu jojo alizibalie resolve ze problème hizo okomori wa lobonze surtout wa Faransa wa jojo sazao baba no wandu wenji 99% za wandu wenji kabati ndo Faransa janja ki Faransa kabati shwa ambazo jozo la harmo mnansu jiso la utsina baridi ne jomba do birenda ishar mama baridi na bana na mashaka sisi pia rijo hanzari sezatu sharizi hilo aneze tabiambi no ignorance politique yolona wandu walona mentalite on sait pas ya années 60 za datani waje watu wandu harimo problem donc lazimari wanenizo hata enti ya hatu ike harimo stabilite namna bokao yani ya realite ile ndensi la mugurumeza ya costa kikengere nshiondo shade namna hiyo ndo kaya bafanyeze manipulation politique zino enti ya hatu kejuma afeblisewa ndo urendo tsihindu tsasi leo problem ya maure tsaino irudija ikau jairanganye ndondo baada wajukae mrulona yezo ndo wakao katina hata shwait ndo wakao respectelo donc bon et voilà bon kabati nzia kati ndo karido jabanu rejare jitekeleza hakada mwiso tena ngamtahuswa maha oliho ndo nama watsujini wanashe wangu wa wangu ukaya en réalité emana na kufanya declaration hino tukanzani ni mmeteni okura kana mrezi ndongo hizo bezo ndongo za bari na majishiwa ni ma conseiller politique de l'extérieur wambeba Lukman wanika ma conseiller politique wa l'intérieur ili wa TM na mdahasha wa uramene baba Lukmani yasaidilwa neze pei balina bali na Marekani madama ngwanzao olemengu abazi na katezino olemengu wanyisia shako janyisi haku benera wandu wa soutenori ici na Marekani na warisute Marekani na les pays européens mais en réalité olemengu toujours ngo dominer wao na nema européen pour le moment bon walona ze points clés za mdesa olemengu neze organisation internationale c'est que les mêmes gizo zela klingizo nema américain gizo nema européen donc c'est-à-dire que yani ni wakati comme riba jenda bafanywa voti waje ukaemdu woyo pro Russie yo kini eliminewa tout de suite ou tout ça mais bon kwa na buwa na be kwati jindini donc abonge
na mjue zenongo hizo sisi kwa Komori pour le moment nga sina objectif zima gebidio rikena daula wakaunge joka ya stable politique mawayo aussi bon rijojua ri yonde sharti wiyo cheritao ya ukarishi inde rikena nsi ya kweli ya mkazo yao hata wakati wasa ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.